Сунтаардар Ийэ дойду көмүскэлигэр хомуурунньук Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайыы 65 сылыгар ананан Бичик бэчээт дьиэтигэр 2010 сыллаахха Прокопий Иванович Уаров хомуйуутунан уонна эрэдээксийэтинэн тахсыбыта. Хомуурунньукка 1941 1945 сыллардааҕы Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Сунтаарбыт оройуонуттан Кыһыл Аармыйаҕа ыҥырыллан Советскай Союзка түөкүннүү сэриинэн саба түспүт немецкэй фашистскай Германияны утары кырыктаахтык кыргыспыт хорсун дьоммут тустарынан кэпсэнэр. Кинигэ Ийэ дойду көмүскэлигэр мүччүрүйбэт ытык иэстэрин халбаҥнаабакка толорон олохторун толук уурбут уонна кыайыы кынаттанан төрөөбүт-үөскээбит түөлбэлэригэр эргиллэн кэлэн сэрииттэн улаханнык айгыраабыт олохпутун чөлүгэр түһэриигэ, кэнчээри ыччаппыт сырдык кэскилин түстэһиигэ сүдэ кылааттарын киллэрсибит буойуннарбыт бойобуой уонна үлэҕэ албан ааттарын үйэтитиигэ ананар. Кинигэҕэ кыыллыйбыт өстөөхтөрү кытта кырыктаах кыргыһыыларга ураты хорсун быһыыларын иһин бойобуой орденнарынан наҕараадаламмыттар. Маны сэргэ офицердар, сержаннар, онтон Москва, Сталинград, Ленинград куораттар обороналарыгар, Курскай тоҕойго кыргыспыт уонна сэриигэ кыттыбыт биир дьиэ кэргэнтэн үстүү уонна онтон элбэх ини-биилэр бары нэһилиэктэргэ испииһэгинэн көрдөрүлүннүлэр. Кинигэ бүтүүтүгэр өстөөх арҕаҕын үлтүрүтүүгэ хорсуннук сэриилэһэн, Берлины ылыы иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт 14 буойуннарбыт испииһэктэрэ оҥоһулунна. Үөрдээн ааһыҥ үөһэннэн Афанасий Потапов тыллара Хайа дойду сиригэр, ханнык томтор быарыгар сибэккиннэн тиллэҥҥит, силигилии үүннүгүт. Сылын аайы кэлээриҥ, сылдьан түһэн ааһаарыҥ. Кэриэс буолан тыллыбыт, кэнчээригит умнубат, кэрии тыаҕа кэҕэҕит, кэлэн истиҥ кэҕийбит. Сулус буолан халлаантан сурулаһан түһүҥ дуу, төрүт буоргут ыҥыран түүрбүтүгэр киириҥ дуу. Ыра санаа кынатынан ылыҥ, кэлиҥ, ыалдьыттааҥ, үөрдээн ааһыҥ үөһэннэн, үөмэхтэһэн күүлээҥ. Сылын аайы кэлээриҥ, сылдьан, түһэн ааһаарыҥ.